Mokokchung jidangde, nüsa YouTube channel, lesson plan bo kodaba, jungona, nüsa ne pari aban, manyi de, kaku handarang, de short trip de, notes maintain sü de, nüsa ne ani short kiti atsüba, de ki ako beji mushijo, hari to kikim hoba le, nüsa short chi choki, nüsa books project süba le, de ako beji jutajo. Lesson 2 yo, yimokju mimetsem chimna ayoki ki. The Fall from Grace, yalaba. Mulung yuju ako bebiter penge aru dija. Juching ajuki ju, zangrü tanyukang, tushok oshangang, isa riri arimri, arungki kekütsü nangde, shibung muyuba nü yimde tsacho. Hajua mulung yua, lesson 2 yo, jungona trikipba le, nüsa ne mulung ching akobo sang. Lesson 2 ching kyachoki points masam ching hade anikit ya wisiba. Ako beching ha lesson ching tema anikit chole sho. Isa tiriri külangla, juju ametsü limor ching kiti ayoka. Manye beching, isa tiriri junu nimu aban isa kilim, rimo anyinyi anyinyi ching ne isa minute yoka ayoki shiba jimdela. Masam beching, chungbo yu, manyi sho, isa rangpong ching, achiki, de sho, isa metsü de ashi de alemki uhi denjiba, diki ching, isa lesson 2 ching anikitba. Kim külang ching, kam dija tsürü yutongba de alakya, nimung külang abi tem ching shumo de abinchoki, ongdo ching temane külang arungde kyamki külang sodo, joban abi minsa de bukyuk choki, aru tiam kyungki ako beching, apong ribi window ching, junangde atsürü yutongba ju anok alakya, kiti minsa de kya to, deshi kuhi tsüde, junangde jingka teptena alakya, tebong meyuri de alakya. Nimung sükela tonglim, abi nü, itsa a nü temena anga kakido, kiti sala yoki kya de yoki choki, abi nü ta, inü mekya lengde, ijing teka, junangde trimba a, i ayoki a anga kya. Deshi irang mungching ju kiti adrebi külang de jido de atsür nü alo, deshi abi nü shi, abi suya nü shi kiti adrebi külang a, de anang anyi junangde tachi. Junangde isa rangpong ching, Christian rü rangpong ching, isa mekya lengde tsü sho, isa mokusangde, isa rangpong ching süpsüp telang lengde tsü choki, amenyan nü isa kilim, rimo anyinyi ching nü, isa minute yoka obesung kyak nü isa jimdela. Chama kera rega kiching ayoba tsoki kokcho kiri atsa, ji chama kera rega kiching ayoba sho, masür kokde, juya nü rangpong akyang saba kimjo. Ju kiba de Bible ching tuken külang, Eden shaan ching adenji ki yuken isa nü sodelacho. Adam le Eve kilim nimung külang, tiriri nü purdo kamba le anya kilim junangde trumbo, yakzan trumbo, tukümju kiri süpsüp de, ta de nemshi de rega kido. Ju kimching amenyan nü, tiriri nü, ju trumbo nü tetsü diki ju tsü sho, trumbo nangde atsü ametsü mekya rega maba, trumbo nangde kamaba, jumo nü ju tetsü dikia, de sho kya kashi nü ju, nüki ju trumbo nangde makamshi nüki nü tacho de. Hara la la, ametsü limorji tusuk juki, Eve nü, ha atsütsü shidu, tisho ishi, junangde kama ya yela, tisho trumbo nangde atsü ametsü, kam, junangde mekya yela, jua tsü kya bia nü hade lemki ju lemde ala choki, amenyan nü, bepala baba ki, amenyan nü rega kiching ayoki aba shido. Ju kimching nü, junangde, ju rega ki ju ayoki ki bode, mungchi denji do, de sho, kya kashi tsünüki rangpong ching handar do. Isa nü kim külang ching tuken ha shi anyi besüba, tuken külang, kam trikyak tija tsürü, royam yu de ala ya, trikyak tija tsürü ju shi, isa nü azürü kijo, jumona, abi didashi ju royam ki ju azürü nang da ala ya, azüra didashi azürü nang da ala ya, abi. Abi rongdong ching yamra atsü külang wangshi depungji, jumona abi rongdong ching agyang mota de ala ya, de sho akhi shi akhi de ala ya, julang yu, riyam ching shi abi za ya ra. Nimung külang abi nü tuken kena ochoki ika kümki kam tukyak pila kena imyamrbo ametsü nang ala ya. Jumoni imyamrbo nü school ching ardana kya kashi hadi kendela ya nücho. Arü drugs pipa le adenji kibo, arü drugs yongba le arübo, temekamcho, meshang kibo, harbo arüba le kiti minyedi arü meyangbo ji kena chiba la ya. Jumoni royam yu nü shi soba le, abi shi tsa kya ide. Asa meyangbo nü julu tacho le ishi mekya yela, diki abi mulung ching mekya yide, juna tsa kya yela lemchiki, rega ki ching abi shi tsüyoka ba to, abinyan ne abi kilim, raka kichi ko sa ba to. Mulung metsü ki tuken jidema le sho, abi rongtong jing masür te ba to, abi rongtong jing juyam ne, abi rongtong akyam sa ba ki, ihsa ne tuken ju sa sho. Ha lesson jing ne, akyu kiki ma nyelaba, question akobe ju, nisana chudang dong, question akobe ju, amenyan ne ihsa kechi riching ahori jo. Answer ju, ihsa ne ametsü limro jing, kensa te, tesho, mekya nya te, alem choki, ihsa muku shang sho, ihsa kya kashi melem kyung sho, ihsa sepsep te lem sho, chutu choki amenyan ne ihsa ahori jo. Te answer ju laba. Manyibu question ju, Satan ihsa riri ne, chungbu mi yu mani shibu sungkyak ne, ihsa nüken jing, mulung kyang jing, ju shimwang de, kyu metep jicho. Jumoni kinyi kyung de aruchuki, temang peri jing, amenyan ne, niki lim ju shimwang de takya, ju rubo, nene answer, ju question ju nene answer ju, chuda zong de chuda jo. Answer ju alala bu rubo laba, keri sungkyak ne answer ju, birbu yu mani shibu sungkyak ne, birbu yu alo shibu sungkyak ne, amenyan ne suk de la jo, ju keri mi yu anyi de ta jo, ju mojo. Keri ju, junani miamar bo talaktsü talaki, mokut yangyong talaki, yukuyong talaki, miamar süchole, ishi tsakya na tiki bo, kera ju chingkyang yokcho. Tesho keri ju kya kashi akü delang lacho, kera tesho kya kashi akyong o ta delang lacho, kera junani class sücho de, miamar mung tsoba ki, kera tuition necho de, tuition tek de ngudi bubulim tsoba ki, kera tiang ching, junani kinga chi delang, roka chi delang, kuruk bo atan biaka ba delang, hater limki bo lacho. Har alala ametsü shimo, har alala ju, chungbu ta taki yong de deshe, amenyan ta taki yua. Niki lim ju shimong de tusuk yua. Jumona kakim kyu da ju ketsük mi yua nyi de, ju amenyan yua nyi de shimo da rana nana, junani, kita zong de ki ju ta jo. Akyam ching, nisana tang kendang yimok haru luba de, arun zi shinyela, akobi tang kendang na ching nisana kipu ju chungbu kilim nyakba jang de de ta shinyela. Ketsük amenyan yu anyi de shimo de rana nyakba jang de tang, ma nye bu ching, amenyan ne niki lim tusuk choki, ne nüken ching ta choki, ne mung kya chi tusuk choki, mezan shang. Rika yi ne kyak chim choki, i kyak chim choki, ine mezan shang de, de chungbu kilim kyo kiang. Tesho ma sambu ching, ine mo de ta kok shang, amenyan ki mo de ta kok shang de tang. Tesho kya amenyan shimo ki mo de ta kok shang de tang. Tesho akyam ching, rongdong aso, lemlong aso, lemki aso, chungmo mekya de alabo, kyo ta de alabo, mulu yang chi ang de, de, langzü ne junang de chungbu kilim shu mela ching tang kendang luba le, arun zi mezang makshe.